Il était une fois, il y a très longtemps. Tellement longtemps, on ne sait plus très bien si c'est dans ce temps-là ou dans un autre temps. Dans un certain pays, un certain village. Dans ce village, il y avait une rivière. Au fond de la rivière, loin, très loin, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun son, vivait un être mystérieux. C'était Tésin. Tous les jours, les habitants du village se rendaient à la rivière pour y puiser de l'eau. Une eau qui leur paraissait claire, comme du cristal. Il arrivait pourtant qu'une fois puisée, l'eau se transforme en un liquide gris verdâtre, parfois brunâtre, toujours bruyant. Tout simplement dégoûtant. Les villageois ne comprenaient pas ce qui se passait, car ils ne savaient pas qu'au fond de la rivière, loin, très loin, vivait Tésin. Ils ne savaient pas, mais ils se doutaient bien que quelque chose d'étrange se passait au fond. Tout au fond de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, Tésin le poisson mélangeait algues, brindilles anglaises et mousse. Il saupoudrait de ci, de là, une pincée de sable gris, rose ou noir. Puis, il attendait le lever du jour. L'arrivée des villageois. Les filles seules ramenaient toujours l'eau la plus pure, la plus limpide. Cependant, dès que les garçons se présentaient à l'aide d'une flûte de roseau, Tésin enfonçait dans l'ouverture de la calebasse une boulette de sa préparation. Le temps de reprendre le chemin de la maison, la boulette se dissolvait et transformait l'eau en liquide boueux. À vrai dire, bon, Tésin ne détestait pas forcément les garçons, mais il leur reprochait de leurs jeux rudes et bruyants qui troublaient le calme de la rivière. Certains poissons se plaignaient des pierres qu'ils lançaient dans l'eau, des roseaux qu'ils arrachaient pour fabriquer des flèches et des harpons avec lesquels ils les poursuivaient sans relâche. En un mot, Tésin préférait certainement les chants et les rondes joyeuses des filles aux jeux tumultueux des garçons. De tous les gens du village, une seule personne, une fille nommée Vélina, connaissait le secret de Tésin. Tésin et Vélina s'étaient rencontrés le jour où Vélina avait perdu une bague dans l'eau. Sans trop comprendre comment, la bague avait glissé, avait quitté son doigt et plop. Vélina n'avait eu que le temps de voir un petit rond se refermer dans l'eau, pétrifié. Elle avait regardé sa bague s'enfoncer dans le mélange de sable et de galets, puis disparaître, s'en aller loin, bien loin, tout au fond de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun bruit. Vélina pleura tant et tant que ses sanglots émirent profondément Tésin. Tésin, le beau poisson qui faisait de la sieste,
En un coup de queue et en deux glouglous, il se retrouvait à la surface de l'eau. Vélina n'avait jamais vu un si beau poisson. Son corps était parsemé d'écailles d'argent, aussi brillantes que des éclats de lune. Large comme des pièces de monnaie. Ses nageoires appelaient des voiles de dentelle fine. Elle bougeait avec grâce et écumant l'eau. Quant à ses yeux, c'étaient deux magnifiques agates rondes pailletées d'or. Mais, et c'était surtout là le charme de Tésin, il savait parler et disait de si belles choses. Tes larmes sont comme des perles qui tombent de cette rivière, belle demoiselle. Mon nom est Tésin, j'habite loin, bien loin, tout au fond de l'eau. Là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun son. Pourtant, je t'ai entendu pleurer. Puis-je savoir la cause d'un si grand chagrin et si je peux être utile? Surprise. Vélina laissa tomber sa calebasse. Elle ne pouvait articuler la moindre parole. Son cœur se mit à battre biding, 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 biding aussi fort que 10 tambours. Jamais de toute ma vie, je n'ai jamais vu un si beau poisson avec des écailles et des yeux aussi magnifiques. Elle eut tellement peur de le voir repartir qu'au fond de l'eau, que bien vite, elle remit ses sens et répondit. C'est ma bague. Elle vient de glisser pour moi. Elle est allée loin, bien loin, tout au fond de l'eau. Là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun son. Poursuit le poisson. Cela me peine de te voir pleurer ainsi. J'ose aller te la chercher, ne crains rien, je connais bien le fond de la rivière. D'un coup de queue, Tésin fend l'eau et descend tout au fond. Le temps de le dire, il revient à la surface avec la bague. Transporté de joie et sans hésiter, Vélina entre dans la rivière où elle embrasse Tésin. Ils se parlent longuement comme deux vieux amis. Tésin lui confie qu'il l'avait quelquefois, bien sûr. Bon. À plusieurs reprises, il l'avait vu se pencher au-dessus de l'eau claire. Il avait contemplé ses mains, graciles, telles les ailes d'un oiseau, tenant fermement la calebasse. Les heures passaient. Les deux amis n'arrivaient pas à se séparer. Je voudrais tellement te revoir, belle Vélina, mais je n'aime pas m'aventurer sans raison à la surface de l'eau. Il y a dans le village une bande de garçons turbulents qui s'amusent à nous lancer des pierres. Il est pêcheur. Ah, ils jouent tous de m'attraper sitôt qu'ils me voient. Tu as sans doute raison. C'est dangereux, mais il y a peut-être une solution. Tous les jours, en arrivant près de la rivière, je sifflerai 3 coups et tu sauras que je suis là. Je préfère que tu chantes. Ta voix est si belle, si douce. Je la reconnaîtrai et je viendrai.
Cependant, retiens bien ceci. Le jour où tu verras 3 gouttes de sang sur ton corsage, tu sauras, tu comprendras qu'une de ces bruits a eu raison de moi. Un de ces pécheurs va bien finir par m'attraper et me tuer. Très bien. Trouble malgré elle par ce que lui dit tes uns. Je chanterai ainsi. Bat des nageoires et fait 1000 cabrioles. Ses yeux brillent de contentement, ses écailles se tirent comme jamais. Il prend la calebasse des mains de Vélina, puis, en un coup de queue et 2 glouglous, il plonge tout au fond de la rivière et la lui ramène pleine de l'eau, la plus claire, la plus douce et la plus limpide. Heureuse. Vélina reprend le chemin de la maison tout en se disant que personne, non, jamais personne, tant et aussi longtemps qu'elle vivra, ne parviendra à s'emparer du magnifique poisson. Tout le long du chemin, elle chante. Au bord de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, Thésée attend la mélodie qui lui annonce l'arrivée de sa bien-aimée. Mais il se sent si seul. Oh, combien seul lorsqu'elle le quitte. Vélina et Thésée s'aiment d'un amour qu'ils disent aussi grand que l'océan. Plus le temps passe, plus ils sont dévoués l'un à l'autre. Plus ils éprouvent du plaisir à se revoir. Au fond de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, Thésée attend la mélodie qui lui annonce l'arrivée de sa bien-aimée. Ce moment, en un coup de queue et 2 glouglous, il bondit vers elle. Aga ou vante vent, li vante l'ode. Aga ou vante vent, li vante l'ode. Yo pas besoin mon corps. Aga ou vante vent, men vante l'ode. Aga ou vante vent, li vante l'ode. Yo pas besoin mon corps. L'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie, l'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie tio vio, l'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie enfant yo. L'eau a râlé moins, vent poussé moins, l'eau a vomi moins, il m'a mon cap mène nous, qui n'a d'aucun.
Kina doka sou même bateau mouillé. Kina doka sou même bateau mouillé. De l'eau tourne moins, de l'eau maltraite moins. Un très longtemps pour un temps très court, on ne sait pas exactement. Puis, un jour, Polo, le petit frère de Mélina, se rend à la rivière. À son retour, sa calebasse est remplie d'une eau limoneuse. Une fois de plus, il se fait vivement gronder par sa mère. Mon vieux garnement, j'en ai assez de cette eau crasseuse que tu me rapportes. On n'ose même pas la donner aux animaux. Tu dois faire exprès de rapporter de l'eau aussi sale. Je finis encore de te chauffer les oreilles, moi. Comment expliquer que ta sœur, elle rapporte toujours l'eau, la plus pure et la plus limpide? Ce n'est pas ma faute, maman. Vraiment, je te le jure, je n'y comprends rien. J'exige que tu rapportes la même pour ta sœur. Le lendemain, Polo guette le départ de Vélina pour la rivière. Vélina ne se doute pas que, caché dans les hautes herbes, son frère la suit. Sitôt arrivée, elle se penche vers l'ombre et de sa plus belle voix, elle se met à chanter. Polo ne peut en croire ses yeux ni ses oreilles. Il pèse avec force son bras pour se prouver qu'il ne rêve pas. En effet, au champ de Vélina, un magnifique poisson surgit de l'eau dans un tourbillon de glou-glou. Ses écailles brillent comme si tout son corps était parsemé d'étoiles. Il fait 1001 cabrioles, puis il se met à parler à Vélina. Polo n'entend rien de ce qu'ils se disent. Mais, à sa grande surprise, il voit sa sœur enlever ses sandales, retrousser sa jupe et pénétrer dans l'eau. C'est muito chaud, mon chaud, mon chéri. Oui, ils se parlent lentement comme deux vieux amis. Ils s'emparent de la calebasse, plongent dans la rivière et remontent à la surface où il l'attend à Vélina. Polo court à perdre haleine jusqu'à la maison. Il raconte à ses parents ce dont il vient d'être témoin.
d'emblée et c'est l'ami de Vélina. Il est multicolore. Ses écailles brillent comme si tout son corps était parsemé d'étoiles. Un poisson multicolore aux écailles qui brillent comme des éclats de lune. Un poisson qui parle à ma fille et qui l'embrasse. Malédiction. Je dois le tuer. Oui, Atgapoleur, ce poisson maudit. Nous en ferons de la bonne soupe et nous vendrons les écailles au bijoutier. Le lendemain, alors que Vélina se trouve à l'école, Polo, accompagné de ses parents, se rend à la rivière. Le père s'est armé de filets et de gourdins. Ils retiennent leur souffle, se cachent dans les roseaux qui bordent la rivière et attendent. Le poisson ne viendra que si nous chantons la chanson de Vélina. Tu as sans doute raison, allons-y, je commence. Le père de Vélina, de sa grosse voix, il entonne. Tes bons amis voisins, tes bons amis voisins, tes l'eau, bons amis voisins, tes l'eau, bons amis voisins. Au fond de l'eau, Thésée entend cette voix rauque. Il sent le danger. Alors, il ne bouge pas. Lentement, les minutes s'écoulent. Il ne viendra pas. Ta voix sonne faux. Combien de fois t'ai-je dit que tu fumes trop et tu bois trop? Moi, je chante beaucoup mieux que toi. J'ai toujours rêvé d'être chanteuse, d'ailleurs, si je ne t'avais pas épousée. Encore ta excentricité, vas-y, dépêche-toi si tu peux faire mieux. La mère de Polo ferme les yeux, adopte une pose de starlette, lève les bras, renverse la tête, tout en faisant brûler les mots de sa gorge. Et elle chante à son tour. Thésée, bons amis voisins, Thésée, bons amis voisins, Thésée, l'eau, Thésée, l'eau, bons amis voisins, Thésée, bons amis voisins, Thésée, bons amis voisins, Thésée, l'eau, bons amis voisins. Polo se bouche les oreilles. Il commence vivement à regretter de s'être embarqué dans cette aventure. Il voudrait s'enfuir, se demande comment faire pour s'en aller et les laisser tous les deux plantés au bord de la rivière. Au fond de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun son, Thésée tremble de toutes ses écailles. Cette voix, c'est comme du métal rouillé. Ce n'est peut-être Vélina. Il bat de la queue et gloutte affolé. Polo a vraiment honte. Il ne peut plus de voir ses parents dans cet état lamentable. Qu'est-ce que j'ai fait au ciel pour mériter de tels parents? Se désole-t-il. Il se glisse dans l'herbe et rentre parmi les roseaux pour tenter de s'enfuir. Et... ouais, le père attrape par le manche. Où vas-tu, chenapan? Tu l'as vu ou non ce poisson aux écailles d'argent? Tu voulais me faire perdre notre temps, c'est bien ça. Pourquoi as-tu menti? Polo se fâche et proteste.
De l'eau sale? Oui, c'est vrai. J'en ai souvent rapporté. Mais mentir, moi, jamais. Comment peux-tu m'accuser? Alors, où il laisse ce poisson aux écailles d'argent? Il doit être loin, bien loin, tout au fond de l'eau, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, là où les oreilles ne perçoivent plus aucun bruit. Alors, on voit bien que tu as inventé toute cette histoire. Sinon, comment saurais-tu qu'il est aussi loin? Si le poisson ne se montre pas, jamais il lui laisse ce qu'on appelle la mort dans l'âme. Polo décide à son tour à chanter tout en espérant que le poisson ne vienne pas. Il chante à son tour. Tes bons amis voisins, tes bons amis voisins, tes humbles bons amis voisins, tes humbles bons amis voisins, tes humbles bons amis voisins. La voix de Polo ressemble à s'y méprendre à celle de sa sœur. Le cœur de Thésée tout à coup bat la chamade. En un coup de queue et en deux glouglous, et voilà qu'il monte à la surface de l'eau. Et hop! Le père de Vélina qui surveillait attentivement les mouvements de l'onde lance le filet et emprisonne le poisson. On allait, chérie! On allait, chérie! Aidé de sa femme, il ramène le filet sur la glaive, puis deux coups de boudin. Bam! Il tue Thésée. Le moment précis où Thésée rend le dernier soupir, Vélina ressent une douleur atroce comme une dague qui lui transperce la poitrine. Elle regarde à son corsage et voit comme Thésée le lui avait prédit. Trois gouttes de sang. Elle sent son cœur quitter à plein galop son corps. Encore un peu, elle va s'évanouir. Par chance, la cloche annonce la fin des classes. Vélina sort tout au courant de l'école et arrive à la maison où elle est accueillie par un parfait tenage de soupe de poisson. Autour de la table, son père et sa mère s'apprêtent à manger. Accroupis dans un coin triste à en mourir. Polo pleure. Vélina jette un coup d'œil dans la soupière. Elle pousse un cri perçant, un cri de désespoir. Même mort, Thésée a regardé avec tendresse. Toute tremblante, elle s'empare du petit sac dans lequel sa mère a mis les écailles qu'elle compte porter au bijoutier. Elle prend également le squelette du poisson, intact. Celui-ci a résisté à l'assaut des couteaux. Telle une flèche, Vélina part vers la rivière. Elle court sans s'arrêter. Aveuglée par les larmes, elle trébuche dans les ornières, se cogne aux arbres, bute contre les souches mortes. Au bord de l'eau, un dernier geste essentiel la pousse à scruter les profondeurs de la rivière. Que l'amour est plus fort que tout, plus fort que la mort,
plus fort que la haine et la bêtise réunies. Elle baie de ses lames d'amoureuse le squelette de tes uns. Le squelette sur les bras. Elle continue à chanter tandis qu'elle pénètre dans l'eau. Telle une prière, son chant monte. Il s'engouffre dans la brise. Il est repris par les cocotiers. Tous les arbres soudain accompagnent Vélina. La rivière chante elle aussi tout en poursuivant sa course. Vélina continue sa progression dans la rivière qui lui arrive jusqu'à la taille. Maintenant, elle sait que Thésée ne lui répondra plus, qu'il ne pourra plus jamais la rejoindre. Mais elle chante quand même et l'appelle. L'écho de sa voix rejoint les profondeurs de la rivière où les poissons pleurent aussi la disparition du poète, comme ils avaient surnommé Thésée. Accablée par son chagrin, Vélina voudrait se laisser emporter par le courant. Thésée, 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 ma vie joint l'eau. C'est où qu'on est misère, moi, c'est où qu'on est douleur, moi, ma vie joint l'eau. Elle est prête à aller loin, très loin, là où les yeux ne peuvent plus rien voir, mais où le cœur et l'âme voient tout. Là, elle le sait, son cœur retrouvera Thésée. Par chance, une voix semble lui souffler quelque chose. Vélina! Elle baie de ses larmes d'amoureuse le squelette du poisson. Elle défait le petit sac. Et commence à disposer qui, au même instant, se met à reprendre forme. Quelques larmes, quelques écailles. Quelques larmes, quelques écailles. Encore quelques larmes, quelques écailles. Soudain, le cœur de Thésée se remet à battre. S'engouffre. Ce modèle. Quelques larmes, quelques écailles. Quelques larmes, quelques écailles. Encore quelques larmes, quelques écailles. Quelques larmes, quelques écailles. Soudain, Vélina plonge dans la rivière et embrasse Thésée. En un coup de queue et deux glou-glou, il plonge et réapparaît. Il plonge et réapparaît. Il plonge et réapparaît. Heureux. Les deux amoureux s'enlacent. Puis, ils descendent dans les profondeurs de la rivière, là où les yeux ne peuvent plus rien voir. Là où les yeux ne peuvent plus rien voir.
Là, il existe que l'éternité de l'amour. Voici, voilà. Aga ou vante vent, li vante lode. Aga ou vante vent, li vante lode. Yo pas besoin mon corps. Aga ou vante vent, men vante lode. Aga ou vante vent, li vante lode. Yo pas besoin mon corps. L'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie, l'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie tio vio, l'eau, maman, l'eau, bayo la vie enfant yo, bayo la vie, m'ral bayo la vie enfant yo. L'eau a râlé moins, vent poussé moins, l'eau a vomi moins, il m'a mon cap mène nous, Kinadoka. Kinadoka sous même bateau, nous yé, Kinadoka. Kinadoka sous même bateau, nous yé. L'eau tourne moins, l'eau maltraite moins. Vent témoin, il m'a mon cap mène nous. Kinadoka.